When they heard something about you, they didn't ask for proof, they just believed. But when you came out to defend yourself, to tell them the true story, they said you must bring proof before they believe you. This is to tell you that many times people believe what they want to believe, no matter how you explain. So this is for you to understand that many times you may not need to talk too much. You may not need to try to prove yourself, to explain, to try to explain to everybody to understand you. Because no matter how you explain, there could be this set of people that want to believe what they want to believe, irrespective of whatever you explain. So the more you explain, the more they use your explanation to even tell you that you are wrong. Why? They already believe the things that were said against you, even without proof. So when you now come to defend yourself with all the proofs in the world, they still don't want to believe you. Ewe, my people. Mama Rita has finally come outside to explain her own part of the story. My lovely fans, you people heard what Mama Rita play in this video. Only this voice, everybody don dey shake. Everybody don dey panic. You all know that Juju Ekwensu medicine na Mama Rita. Juju Ekwensu medicine na Mama Rita. Now Yinka don jump like frog wey come out for inside water. Since Mama Rita posted this thing, Yinka dey call Mama Rita 24 hours. Because they've already told Yinka that if Mama Rita come for you, you no go like yourself for this marriage. Go and ask Juju Ekwensu. This marriage will be hell for you. If you wan pass one door enter, she go lock the other door. Remember, she has been in that family for a long time. She know how to manipulate everything against you. Don't go there. Juju Ekwensu, many doors are locked on her head because of Mama Rita. If she add you to the list, you will not like yourself. Yinka have started begging Mama Rita. E pass back, e don go dey beg o. They say na she come dey explain herself. People wey dem say dem strong. You see people wey dey do, they no get mind o. All those people wey dey jump up and down like cockroach, they no get mind. Mama Rita just dey look. Everybody dey say Mama Rita did not say anything. She did not. She did. She have not even said anything o. She just tell you that no matter how you explain yourself, they've already believed what people told them. Even if you come out to explain, say, "Ah, see what Yul Edochie did to me o." This woman no go still believe May Edochie. She will, she's already on the topic of what Lynch and Juju Ekwensu told her. So why will May Edochie come and be explaining? Na only wetin Mama Rita play be that o. Say even if you come out to explain yourself, they will not still believe you. Na Yinka don run kitikiti go dey beg Rita Edochie. Make e no be like say I dey talk too much. Come comment section make I show una. My lovely fans, una see am? Yinka Tison 9 still dey answer her husband name. Yinka Tison. This is gorgeous. You see am? Make una see wetin people tell am. Make e no be like say I dey talk. This one come laugh. This one come put love emoji. This one dey support am. Maureen Mimido. This one come say, "You wan buy her too, Grandmama Yinka. Get lost, troublemaker. What are you doing here? Eye service. Go to Judy page, Auntie B, abi na Auntie A. Who are you? You want to force us to know you, attention seeker. This is damage control. DPA has already exposed a lot." Yinka don dey beg Mama Rita. She don go explain. They say she called Mama Rita and she was explaining. Only she dey explain. And mommy, listen, the thing is that, the thing is not that. They say Mama Rita answered Yinka say, "Yinka, I don't have your time." You see how she dey, so she na straightforward person. She no get your time. If she get your time, she will come for you. She will call your name. She don't care if Lynch Edochie is her son, very close to her. If she have your time, she will call you. She no come get your time now because she feel say you just new enter marriage and people have brainwashed you. So you need to learn. He leave you make you learn. He leave you, he no get problem with you because you no snatch person husband. But you were only brainwashed. So by the time your brain cool down, and remember that brain wey dey cool down, no be forever. There are time when person brain dey cool down. As an adult, there is a time they will give you reach, make your brain cool down. So when your brain cool down, only you go understand yourself. She don't have your time. You think you coming to call her will solve anything? It will not solve anything. She don't just have your time. She's too busy now. As you just dey talk, so far, make you just understand say you get time. You have your time to do your long sentences. Then he go come dey reply you later. He just give you time now. You just new come. Just, you are a newcomer. He dey give you newcomer welcome. They say Yinka dey explain. Dey explain everything. It's not like this. It's not that I really mean to call May Edochie. Only she come dey explain. Mama Rita no still answer am. They say the only thing that Mama Rita told Yinka is that she's a newcomer. A newcomer, you dey welcome them like newcomer. Then time go come when newcomer go do something, go collect. Mama Rita, the troublemaker. She don tell them, time dey come, una go collect. Just dey jump up and down as you like. Even the husband, Lynch Edochie, went as far as also calling Mama Rita. Tell Mama Rita, say, "Mama Rita, hey, mommy, you know wetin just happen, Yinka? I know say you like May Edochie, but just listen to him." Mama Rita say, "He no get your time too. He no get your time. That woman is your wife. If you tell her to sit down and she's not sitting down, that means you be Yul Edochie. If you can't tell your wife to sit down at the right time, that means you are Yul Edochie. That is not her business. Na una know where una for meet. Na una know the reason why una dey drag May Edochie. But when the time come, somebody will reply. You know. You know say she, Mama Rita, she must surely reply. So make una dey do the one una dey do. But e don weak Yinka now. Because they've already told her that Mama Rita, if he come for you, this marriage, you no go drink water put cup for ground. See fake people. You see them? I know say Mama Rita no go quick answer this matter. You know why? Because Lynch Edochie is also like a child to her. She will just give this woman time to calculate, calculate, calculate. If you guys remember that of Juju Ekwensu, this woman give Juju Ekwensu long rope o, before she start attacking her. I believe the same thing na she dey do with this woman. Give her long rope, make she take dey talk. Make she talk and talk and talk and talk and talking. So by the time when she go rise, nobody will say, "Ah, Mama Rita own is too much." Na people go say, "Madam, you too do." When you just enter house, you just dey talk. So this woman look like somebody that Mama Rita is giving gap, is giving time for her to repent from her evil. Only this message wey Mama Rita post, they don go dey beg. Lynch dey beg, Yinka dey beg. Because Lynch don't want to end up the way Yul Edochie end up with Mama Rita. If you see Yul Edochie now, if they just tell am say Mama Rita dey this location, Yul Edochie go run. E no dey get rest of mind. If Mama Rita post like this, Yul Edochie go dey fear. Wetin this woman don talk again? And to shock you all, Mama Rita know the whole secret of this woman. Knows all the secrets. Una know say she dey hear news well well o. The story wey you think say you know about Yinka, you no know. Mama Rita knows all. Na im make Yinka dey run, dey go dey beg. She don't want to be Juju Ekwensu part two. She run, go dey beg. She go dey beg Mama Rita. But Mama Rita eyes is on the ground. She knows all the evil wey dem dey do, and she's getting ready for them one after the other. And for those people waiting for her to come and talk on this matter, this matter is complicated. Na im make she use these words of parable take come outside. Mama Rita is waiting for the food. E dey wait make dem fetch water full before she go talk. No be only one word she go just come out. No, she dey wait make drum full, drum of water full before she go open tap. My lovely fans, this is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen.